Республикӑри ял хуҫалӑх вӗрентӳ министерствисен пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре 7 11-мӗш класс ачисем валли ял хуҫалӑх олимпиадине ирттерме палӑртнӑ. Ӑмӑрту икӗ пайран тӑрать. Тӳресем теори тата практика ӑсталӑхне хаклӗҫ. Олимпиадӑна Василий Семенов хуҫалӑхӗнче ака уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Куславккара ирттерӗҫ. Юлашки 4 ҫулта Василий Семенов фермер хуҫалӑхӗ республикӑри кӑна мар, Атӑлҫире те паллӑ. Хуҫалӑхра хӑватлӑ технологипе ӗҫлеҫҫӗ, мелиораци меслечӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Купӑстасене ятарлӑ контейнерсене юр тултарса упраҫҫӗ. Вӑл хӗлӗпех хӑйӗн пахалӑхне ҫухатмасть. Хуппине ӗҫченсем ҫӗҫӗпе касса тасатаҫҫӗ те михӗсене тултараҫҫӗ. Купӑста урамра контейнерсенче те лайӑх упраннӑ. Кӑҫалхи хӗл ӑшӑ пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Кризис пирӗншӗн алла май кӑна пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн хаксем хӑпарчӗҫ. Европӑпа Америкӑран урӑх сельхозпродукци килме пӑрахрӗ. Малалла эпир, ну, ман шутпа, эпир хамӑрах ӳстерме пултаратпӑр Раҫҫей валли хак ӳсрӗ, мӗншӗн тесессӗн хӗлле ир килчӗ, 15-мӗш октябрьсенчех шӑнтса лартрӗ. Ҫавна пула эпир ҫеҫ мар, нумайӑшӗ купӑстана вӑхӑтра касма, касса пуҫтарса кӗртме ӗлкӗреймен. Ҫавна пула хаксем ҫавӑн пек пысӑк. Хӗлле ку хуҫалӑхра 35 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Ҫулла вара тата нумайрах ҫын вӑй хурать. Вӗсем Куславкка районӗнчен кӑна мар, ытти тӑрӑхран та ӗҫлеме килеҫҫӗ. Ӗлкӗреймен чухне Вӑрмар районӗнчен те килсе пулӑшаҫҫӗ. Халӗ ҫулла мӗн ҫитӗнтернине пуҫтарса сутаҫҫӗ. Кашни кун тӑварланӑ ҫимӗҫе витресем ҫине тултарса Шупашкара тата Хусана тиесе каяҫҫӗ. Семеновсен хуҫалӑхӗ кунсерен аталансах пырать. Ытти фермерсем те унран тӗслӗх илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.